Kum thong hnih le kum 20 le kum hnih January thla a zarh thumnak zarhpini Bawipa thawhṭhan ni nithiang ni tiang damnak ṭhawnnak he lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭha ko seh. HBC nih tlangtar kan i tarmi a um ko nain nikum ah March thla chungah voikhat kan tlangtar hi hika zawn ah hin thazaang pek dingin ka rak chim bal cang i atu tan ah hin zeidah ka chim hnga tiah kaa ruah lengmang tikah hin tukum caan har chung i kan nun lio ah Pathian lamhruainak thawngin nun nuam tein kan nun khawh nakhnga ding caah hin thazaang la hna usih law tiah kan tlangtar si loin Baibal cacang a dang ka hun i thim i cucu ni thaizing hika hmun i a ummi biakinn thiang chung i a rak chuak khomi siseh, online in mah le inn cio in ka dang hmun dang in a rak i pummi kan dihlak thazaang la ṭi hna usih tiah kaa thim. Kan zate thazaang lak ṭi ding i ka thimmi Baibal cacang cu Psalm number 34, Psalm fung 30 le fung linak caang 12 in ka rel lai. Nun nuam tein nun le chan saupi le lunglawm in nun cu nan duh maw? Nan duh ahcun bia ṭhalo chim kha i sum u. Lih kha chim hlah u. Ṭhatlonak kha hrial u law ṭhatnak kha tuah u. Daihnak kha duh u law nan hmuh khawh nakhnga fakpi in i zuam u. Daihnak kha duh u law nan hmuh khawh nakhnga fakpi in i zuam u. Kan relmi Cathiang a thei a ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka chim cang bantukin a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian sinah hin lunglawmhnak chim lo awk a ṭha lo. Kan biakmi kan Pathian a min thangṭha ko seh. A pahnihnak ah caan a ka tincotu HBC Senior Pastor thawk in pulpit committee le kan tukhal kan pastor te dihlak, hruaitu dihlak cungah hin lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hun langhter ka duh. Cu dih hnu ahcun ni thaizing caan ah Biakinn thiang chungah a rak chuak khomi nulepa ulenau nan cungah siseh, online in thawngṭha aa hrawmmi nulepa ulenau nan dihlak cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha lunglawmhnak vun langhter hmasa ka duh i a hlei in ni thaizing caan ah hin lunglawmhnak hun langhter ka duhmi te a um. Cucu ka caah thla a rak ka campiak tuk tawn zungzaltu HBC kan nu le nubu nan sinah hin lunglawmhnak langhter ka hun duh. Thong hnih le kum thong hnih le kum 12 lio ah hin atu i ka fanu te hi lawng loin ka um lio ah ruah lo piin si ka rak din sualmi a um i cu si nih cun ka paw chung i naute kha pakhat khat harnak a pe sual hnga maw ti lungrethei tukin ka um lio ah hin thong hnih le kum 12 April thla in thong hnih le kum 13 January thla nihin ni ni 16 tiang HBC kan nu le ning ani fatin te thla an cam tikah ka caah thla an rak ka campiak zungzal i cun Pidawta sang nih nili zan thla an cam tikah hin ka nu le nih thla an rak ka campiak zungzalnak thawngin ka nu le hna thlacampiaknak thawngin ka fanu te kha thong hnih le kum 13 January thla ni 16 ah dam tein kutke tlamtling tein kan rak pomcawi khawh i nihin ni hi cu nihin ni atu caan te hi kum kua a tling cang. A cheukhat thla a rak campiaktu ka nu le hna cu vawlei cungah an pumsa in an um ti lo nain nan rau thla tal in ka lunglawmhnak hi run ka theihpiak ve u ti kha hika cung hin chim ka duh i a nung rihmi thla a rak ka campiaktu ka nu le hna nan dihlak cung zongah hin lunglawmhnak ka chim. Thla nan rak ka campiakmi ka fanu te kha nihin hi kum kua a tling cang e ti te kha nan sinah lunglawmhnak vun chim ka duh. Ni thaizing kan zapi te thazaang lak dingah ka hun relmi Salm fung 30 le fung hnih fung linak te hi. Siangpahrang David nih a ṭial tiah an timi Salm hla fung lakah aa telmi hla fung khat a si. Pathian sinah a lunglawmhnak caah Pathian thangṭhatnak ah a rak ṭialmi a si tiah an ti i Samuel ukkhatnak dal 20 le dal khat i a ummi David kha Philistine mi hna kut chung i a luatnak himnak a hmuh dih cangka te ah khin a ṭialmi Salm fungkhat a si tiah an ti. Kan theih dih cia a si i a tuanbia David tuanbia cu kan ngakchiat tein Sunday school kan kai lio in kan theih zungzalmi a si i a tawinak in kan chim ahcun David kha Saul siangpahrang nih thah a timh tikah Saul siangpahrang i a fapa David i a hawi ṭha Jonathan bawmhnak thawng khan Saul siangpahrang sin khan a zaam i Nob khua tlangbawi Ahimelek sinah khan a va kal. Cu ahcun Ahimelek tlangbawi sinah khan changreu le hriamnam a hal. A tawinak in kan chim ahcun sinain tlangbawi nih khan changreu sawsawh a rak ngei lo i Bawipa hmai i an hunhmi changreu thiang lawng kha a um. Na thian a si ahcun lak ko tiah a ti. David nih cun ka thiang tiah a ti i cu changreu cu ka pe ko tiah a ti caah khan changreu thiang cu a rak pek. Cu dih hnu ah cun a hal ṭhanmi cu na sinah hin hriamnam zeital a um lo maw tiah a hal tikah nangmah nih na rak thahmi na rak teimi Goliath i a naam lawng kha ka sinah cun a um tiah a ti. A si ahcun cucu ka pe ko tiah a ti. Tlangbawi Ahimelek sin cun a chuak i David cu Gath siangpahrang Akhish sinah a vung kal. Cuka cun Philistine pawl nih an rak hmuh tikah khan David cu ziah mah hi an siangpahrang kha a si lo maw? Saul nih a thongthong, David nih a sangsang in tiah hla zong an rak i lehmi kha a si lo maw tiah Gath siangpahrang sinum pawl nih an ti tikah khan David cu a lau tuk. A sinum pawl nih cun Akhish siangpahrang sinah cun an hei kalpi tikah khan David nih cun zeidah a tuah? Kutka innkhar cung hoi hna ah khan zeizei khi dik a ṭial hna a ti Baibal nih. Cun a cil hoi hna kha a khahmul ah khan a luanter tiah a ti. Philistine siangpahrang hmai a va phak tikah khan inn kutka inn khar cung hna khan zei le zei khi dik a ṭial. Cun a cil hoi hna kha ka hmul ah khan a luanter hna tikah Philistine siangpahrang Gath siangpahrang Akhish nih khan a zoh i a sinum pawl cu zeicaah dah mah mihrut hi ka sinah nan ratter? Ka inn chungah hin mah mihrut hi a luh awk a si maw? Mihrut ka bau ruangah maw mihrut sining hmuh ding caah mah mipa hi ka sinah nan ratter tiah a ti i a chuahter zokzok. David cu a rannak in a chuak i Adullam lungkua ah khan a va zaam e ti kha Baibal nih a langhter. Cu Adullam lungkua ah cun a unau hna, a pa chungkhar hna an ra, harnak a tongmi paoh kha a sinah an ra, leiba a ngeimi hna kha an ra, cun an ram uknak le sining chungah a lung a tling lomi paoh kha an ra i David cu minung 400 tluk uktu ah a hung cang tiah kan Baibal nih a ti. Hika zawn te hin chim ka duhmi cu zeicahdah David nih khan kha Philistine mi hna sinah khan a um lio ah khan a rak ṭih tuk, a thin a rak phan tuk, a lungre a rak theih tuk. Israel ralkap pawl nih an rak ṭih tuk i an rak chuahhnawh ngam lomi Goliath David nih a rak teimi kha Philistine mi cu a si i Gath khuami a si tiah Samuel ukhatnak dal 17 caang li ah khin aa ṭial. Cucaah hihi David kha si lo maw? Saul nih a thongthong, David nih a sangsang in tiah hla an rak i leh kha an vun ti ahcun biangai ah a hun ruah i a lau tuk hringhran. Cucaah cun siangpahrang hmai ah khan a phunphun in a rak i umternak kha a si i Pathian nih khan a khamh caah Philistine mi pawl nih khan phu an hlam kho lo, luatnak a rak hmu. Cu luatnak a hmuhnak caah cun Pathian sinah lunglawmhnak ah ni thaizing kan relmi Baibal ca hi Salm fung 30 le fung linak te hi a rak ṭialmi a si tiah an ti. Pathian a thangṭhatnak a si. Cu hla chungah cun caang 12 ka hun relmi te ah khan biahalnak a um. Nun nuam tein nun le chan saupi le lunglawm in nun cu nan duh maw tiah a ti. Nihin ah hin kanmah le kanmah zong vun i hal ve tuah usih. Hihi nihin ni ah Psalm David ṭialmi Psalm hmang in nangmah le keimah zong Bawipa nih a kan hal ve. Zeitindah kan leh ve? Kei nih cun nun nuam tein nun cu ka duh tuk. Chan saupi le lunglawm tein nun cu ka duh tuk hringhran ka ti. Zeitindah nan rak leh cio? Nun nuam te tiah kan ti tikah hin thinphannak, thlalaunak um loin hnangam tein nun cu kan ngai hringhran si lo mei? Chan saupi, zawtfahnak, temhinnak, harnak um loin nun khawh cu kan duh tuk ko hen ta. Mah le inn le lo te ah, dumhau te ah, nu chuan rawl te ei in chungtling tein tlonlen ṭi, eidin ṭi kan duh tuk hen ta. Caan rau lo te ah chungkhar cheukhat cu kan tling ṭhan ko lai. Nihin ni ah kan sinah khua a sa lomi fanu fapa hna zong inn tlun caan a phan ṭhan ko lai. Nuam tein hi kan biakinn thiang chungah hin Pathian thangṭhat ṭi caan zong a phan ṭhan ko lai. Sihmanhsehlaw cheukhat chungkhar bel cu hi vawlei ah hin tlin ni ti cu a um ti lai lo hi ta. HBC zong hi kan Khrihfabu pi ning cun kan tling ti lai lo. Caan nai bik ah kan nubu kan i bochanmi kan utawk zong nih a kan liam tak kha nubu caan kan hman tik zongah tlin ti cu vawlei ah cun a um ti lai lo. Sihmanhsehlaw vawlei hi kan donghnak a si lo. Cung vanram ah kan i ruahchanmi le kan phanh lai tiah kan hngahmi cung vanram ah khin kan i tong ṭhan te hna lai. A si ahcun nihin a nung rihmi nangmah le keimah kan nunnak chungah hin tah nun nuam tein nun cu kan duh cio ko a si lo maw? Cu nun nuam te i kan nun khawh nakhnga ding caah duhdim nun kan ngeih khawh ve nakhnga ding caah tuni ah hin kan i thimmi Cathiang nih kan tuah awk a herh i a kan fialmi thil an um. Cucu zeidah an si? A pakhatnak ah bia ṭhalo chim kha i sum tiah a kan ti. Bia ṭhalo chim kha i sum tiah a kan ti. Tulio kan chan le kan sining ah hin cun volhpamhnak bia vun chim thluahmah kha kan zapi te kan kaa chuak. A caan caan ahcun Pathian rianṭuantu kan si le pastor kan si zong kha kan philh dih. Zeicah kan hmuhmi le kan tonmi nih khan pei kan chunglei in kan tuarmi nih khan pei a celh in celh lo cu, kan nun nih khan pei a celh lo cu. Sinain Baibal nih a kan ti, bia ṭhalo chim kha i sum u. Nun nuam tein nun nan duh a si ahcun bia ṭhalo chim kha i sum u tiah a ti. Lai phungthluk zongah kan neih kha kan pupa hna nih a tlawmpal tete a biafang aa dang nain biachim ṭhalo mah kung tlung, surcheh thiam lo mah lukhuh tiah an ti kha kan ti kha. Kawl pawl zong nih hin saga naute ah pa an ti. Kan chim lengmang mi bia ṭhalo khi kan nunnak ah khin kan ton taktak tawn ti kha si i khualtlawn lai hna bia ṭhalo khi tlamtling sual lai lo maw ti vun chim hrimhrim kha Kawl pawl lei hna cu an duh hrimhrim lo. Bia dawh lo, holh ṭhalo hi hrial ah a ṭhami hrial ṭha a rak si. Efesa dal li caang 20 le caang kua ah khin bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang u tiah a kan ti. Nihin ni kan tonmi kan sining chungah hin khuaruahhar ngaingai a simi thil pakhat cu pumsa in ṭhennak fak a tongtu hna, thih ṭian in dawtmi hna he aa ṭhenmi hna, urhkanghnak in sunghralhnak a tongmi hna nih khin midang caah ṭhatlonak bia, fahnak bia an chim lo. Pathian kut ah zeizong te a um tiah an ti i Pathian bochannak le thangṭhatnak, ruahchannak bia tu an chim khawh khi khuaruahhar ngaingai a si. A cu lakah cun a caancaan ahcun pum minung pumpak in pumsa in a him rih komi le urhkanghnak ngaingai zong a va tong lomi nih khin midang cungah heh tiah ṭhatlonak bia sualphawtnak bia tampipi kan chim hoi hna khi khattelei in vun ruah cun a chimtu hna hi kan ningzah awk ngai a si. Sunghralnak le urhkanghnak le ṭhennak a tongtu hna nih Pathian sin in ruahchannak an ngeihnak bia an chim khawhmi le thazaang an kan pek khawhmi nun khi kan i cawn awk sining a si i kan Baibal zong nih bia ṭhalo chim hi i sum u, hrial u tiah a kan ti. Cucu nun nuam tein kan nun khawhnak ding lam pakhat a si ve ti kha kan Baibal nih a langhter. A pahnihnak ah cun lih kha chim hlah u tiah a ti. Lih chim. Zei bantuk thil hmanh hi voikhatnak kan tuah hin a har ngai. Voihnih voithumnak kan peh cun a fawi te. Lih chim zong hi cu bantuk cu a si ve. A caancaan ahcun kan zoh kan zoh i tu sining thawngpang kan vun zoh i a si lo bak ti kan theih komi an vun chim thluahmah ah khin cun kan phone zong khuai dih kan duh ti kan TV zong den dih kan duh ti bantuk khan mu. Nun nuam tein nun nan duh ahcun lih chim hlah tiah Baibal nih a kan chimh. Lamkaltu dal nga caang khat in caang 11 i kan theih zungzalmi tuanbia Peter le lamkaltu chungin Peter le Ananias le Safira tuanbia kha Kan theih cia bantukin zultu hmasa hna, zumtu hmasa hna an ngeihmi thil kha an zuar cio i an chawva kha lamkaltu hna sinah an rak put i an herh ning cio in an hman an i hrawm. Cu lio ah cun zumtu tiah aa ti ve komi Ananias le Safira nih khan an pahnih lungtling tein an thil kha an zuar. A hmasa cun an thil kha an zuar a ti. Peter nih bia a hun hal hna khan nan lo man cu tiah a ti. An zuarmi thil hi lo si dawh si an lo. An zuar i an nupa hnathla tein a man tangka a cheu kha an ni chiah i a cheu kha lamkaltu hna sinah an hei put tikah Peter nih hihi maw nan lo man ah an in pekmi hna cu a si ko tiah a ti tikah Ananias nih cun a si ko tiah a ti. Lamkaltu dal nga caang linak te ah khin Peter nih a timi cu minung sinah lih na chim ṭung lo, Pathian sinah pei lih na chim a si cu tiah a ti i cu bak ahcun Ananias kha aa teng colh tiah Baibal nih a ti kha. Nihin ni ah kan chimmi bia a caancaan ahcun kanmah zong nih kan theih sasai lomi mi nih an i ceihmi kan va theihmi khi kanmah nih kan theih i kan hmuh bantukin kan chim i kan porh hlei i lih kha thadam tein kan chim i taktak ahcun cucu minung hmai ah kan chim a si lo Pathian hmai ah kan chim a si ti kha kan philh lo ding a herh tukmi a si. Ananias cu lih a chim ruangah khan a thi. Ananias cu an va vui. Cu tlawmpal ah cun Baibal nih cun zanlei suimilam pathum tluk hrawng ah tiah a ti. A vapa a thih zong thei lo, a vapa an rak vui cang zong thei lo in a nupi Safira cu a rung lut ve i Peter nih cun nan lo man kha mah zat taktak hi a si ko maw tiah a ti tikah a si ko tiah a ti i lih a chim caah khan anih zong cu Peter ka hram ah khan a tlu tiah a ti. Peter ka hram ah khan a tlu i a thi ve. Zeicahdah an lo man kha an i thuh? Zeicahdah an hmuhmi phaisa kha a cheu lawng lamkaltu sinah an ap i a cheu kha an i thuh? Zeicahdah lih an chim? Duhfahnak, hakkauhnak nih a nenh hna caah a si ko lo maw? Cucaah Timote kuat khat dal ruk cang hra chungah khin tangka duh hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si. Mi a cheu cu tangka ngeih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong tiah kan ti. Lihchim hi kan nunnak tiang a that khotu a si ti kha philh hna hlah usih law lihchim lo te i nun cu nun nuam te i nun khawhnak lam pakhat a si ti kha Baibal nih hin a kan cawnpiak. Duhfahnak le hakkauhnak nih hin lihchimnak a chuahter i cu lihchimnak nih cun nunnak tiang kha a liamter ti hi nihin ni ah ralrin peknak pakhat ah cang seh law kanmah cio zong kan nun a kan remhtu thil pakhat si hram seh. Atu kan chik le kan caan hoi hna ahcun lihchim le biaporh hi kan i ralrin hrimhrim a herhmi si. A herh lo ahcun biachim loin kan um kha kan ca a ṭha deuh. Midang ca zongah a ṭha deuh ti kha kan theih hrimhrim a herhmi a si. A herh caan ahcun chim ding a si. A herh lo ahcun dai tein kan um kha a rak biapi tukmi a si. Lihchim zeitik hmanh ah lih ka chim ti hrimhrim lai lo tiah hin Mahatma Gandhi a tupa nih hin a rak ti. A ruang cu hitihin a ṭial. South Africa i kan um lio ah kum 16 ka si lio ah hin kan umnak khua hi khuapi in meng 18 hrawng hrawng aa hlat a ti. Ka pa kha conference pakhat kai ding a si caah khan motor rak ka mongh piak tiah a ka ti i khuapi ah cun kan kal e a ti. Khuapi an va phak tikah khan rian ṭukṭak tete kha ka nu le ka pa nih an ka fial i cucu na va tuah lai i motor na va remh pah lai i zanlei nazi panga ah hika hin na rak ka don ṭhan lai tiah ka pa nih a ka ti ti. E tiah ka ti i ka kal. A kal i ka kal i motor sernak ah motor cu ka ap thil ṭukṭak te ka tuah dih hnu ah khan bioscope ka va zoh a ti. Bioscope cu a va zoh i a zoh tikah khan caan nih a hun det khawt i a bioscope zohmi kha a ṭhat tuk a lung a lak tuk tikah khan a caan zoh kha a hngal ti lo. Bioscope nih i a va chuah ahcun panga le cheu rak si diam ai. Panga le cheu a si tikah khan Motor a remhnak ah cun motor cu a va lak i a pa sin a va phak tikah cun a tlai cang. A pa nih khan ziah mah tluk cun na tlai tiah a ti tikah khan a fapa nih cun ah bioscope ka zoh ta i dawkaw ka pa ka tlai deuh tiah ti loin motor a dih lo i tiah a pa kha a hlen. Anih a pa nih khan a rak hlat dih cang. Cu tikah a pa nih a timi cu na ṭhanchonak i kaan zohkhenhnak ah hin khoika zawn ah dah kaa palh i na tuahmi thil ah hihi nangmah le nangmah na tuahmi thil kong i confidence mah le mah i zumhnak kha na ngei lo i na ka hlen tiang dirhmun hi zei ruang ah dah na phanh? Zeika zawn te ah khan dah keimah nih kaa palh i lih chimmi minung ah kaan siter i na ka hlen? Cucaah cun khoika zawn te ah hin dah kaa palh ti kha kaa ruah a hau i atu hin kan i thawh lai i cu ruah pah ahcun ka ke kan khua tiang ka tlung lai tiah a pa nih khan. A fapa nih cun a si lo ka pa ti a lem lengmang i motor cungah kai ding in cun a lem lengmang i a lem kho ti lo i a pa cu a ke in duhsa tein a kal i a fapa nih cun motor in a nu lei in a dui a zulh. Ka pa rak kai cang ko a ti zongah a duh lo i nazi panga le cheu chung an pa fa cuticun khuapi in an umnak khua tiang cu an i zul. A upat hnu kum 50 a rauh hnu ah hin Aaron Gandhi nih a timi cu mah kong ka vun ruah ṭhan ahcun ka khuasik sem a chuak dih a ti. Lih vei khat hmanh mah hnu cun ka chim ti lo ee tiah a ti. Nu le pa hna nihin ni ah hin kan fanu kan fapa nih lih an chim ti kan theih ko bu ah khin cawnpiak i tim loin kan mai milh sual hna maw? Lihchim nih a lem hna i lihchim kha thil ṭha tiah an ruah sual a si ahcun nun nuam tein an nun khawhnak ding a hrawktu hi nangmah le keimah kan si sual lai. Kanmah pumpak zong nih lihchim loin kan fanu kan fapa hna nih lih an chim zongah sersiam ding le a hmaan lomi kha a hmaanmi i an nun khawh nakhnga ding i cawnpiak kha nu le pa zong nih rian pipa kan nei. Nun nuam in nun kan duh a si ahcun lih chim hlah u ti. Bible nih a kan ti. A pathumnak ah ṭhatlonak kha hrial u law ṭhatnak kha tuah u tiah a kan ti. Hika zawn te ah hin ka lung ah a hung chuak ngaimi Bible caang a um. Cucu Genesis dal li caang ruk le caang sarih te kha a si. Zeicahdah na thin a hun i na hmai a chiat? Ṭhatnak kha rak tuah law cu na merh ko hnga. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak kha na rak tuah caah sualnak nih cun nangmah tei awkah sahrang bantukin aan bawh ko. Nangmah kha uk aan duh, sihmanhsehlaw nangmah nih na tei awk a si, tiah a ti. Nan mitthlam ah a vung cuangmi tuanbia, Baibal tuanbia a um ko lai. Kain le Abel tuanbia kha a si i Pathian hmaiah an laksawng kha an rak put ciocio. Pathian kha Abel le a laksawng cungah khan a lung a si i Kain le a laksawng cungah khan a lung a si lo. Cutikah Kain nih zeizawn dah ka palh hnga ti kha ruah loin a hmai a chia, a thin a hung. Cucaah Pathian nih a ti, zeicahdah na hmai a chiat? Ṭhatnak ka rak tuah lo cu na mirh ve ko hnga. Sinain ṭhatlonak tuah kha naa thim caah hitihin na si ti kha a ti. Baibal ca chung kan zoh tikah hin an pahnih in Pathian sinah laksawng cu an rak put. Sihmanhsehlaw Kain nih cun a lo chuak kha Pathian sinah laksawng ah a rak put tiah a ti. Abel tu nih cun a saṭil nih an hrin hmasa bikmi kha a rak put hna i a thah hna i an sa a ṭhatnak bik kha Pathian sinah laksawng ah a pek tiah a ti. Thil ṭha le thil ṭhalo kan timi cu laksawng cu an pek ciocio ko, Pathian hmaiah an rak put ciocio. Sihmanhsehlaw a phung men sawhsawh in tuahmi thil cu ṭhatnak si loin ṭhatlonak tu ah aa chuah ti kha kan theih a herhmi thil pakhat a si. Kain nih laksawng a rak put ve ko ta. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ti hna ningin a pek le pek lo kha Baibal nih aa ṭial lo i a rak put ti lawng kha a ti. Pathian nih cun tuzing ah kan thlacam tu nih thla cam bantuk khan nan lo chungin a chuak hmasa bikmi kha keimah caah nan rak put lai. Nan saṭil nih an hrin hmasa bikmi kha keimah ta an si lai. Kain nih a pek ko nain Pathian duh ning in a pe lo. Abel nih cun Pathian nih a duh ning in laksawng kha a pek. Cucaah ṭhatlonak kha hrial u law ṭhatnak kha tuah u tiah nihin ni ah hin a kan ti. Bawipa hmaiah kan thawhlawm kan rak put ko si lo mei nu le pa hna. Kan putnak kan thinlung put kha Pathian nih a hmuh. Thawhlawm a pe ciocio ko mi ah khan kan thawhlawm hi cohlan lomi a si sual lai kha phan a um. A tampi kan pek khawh ruangah porhlawt ruamkainak in kan put ahcun cu thawhlawm cu Pathian nih a cohlang lo hrimhrim. Sihmanhsehlaw Pathian nih thluachuah a kan pekmi le a kan dawtnak ruat ṭhan bu in toidornak he kan pek ahcun cucu Pathian nih a duhmi le a cohlanmi a si deuh ko hnga lo maw? Maikha dal ruk caang riat ah khin nannih hmunkip kakip i a ummi vialte hna Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu aan chimh cang ko ṭung hna. Aan halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si ko cu, tiah a ti. Baibal nih thil ṭha hi zeidah a si ti kha a kan cawnpiak. Tunai ka chim cang bantuk khan Bawipa caah le Khrihfabu caah kan i pumpe kan ti i inn rian le lo rian thlau in kan ṭuan lio ah hin langh duhnak menmen, lar duhnak menmen, mi nih a fel a ṭha tiah ka ti hna seh ti lungput menmen he kan i pumpek ahcun cucu Bawipa caah ṭhatnak si loin ṭhatlonak tu hmanh kha a rak si kho lehlam. Peknak kan timi ah a zat a tam, cheuhra cheukhat ah thawhlawm ah miharsa bawmhnak ah atu kan ram sining ahcun kan fa kan nau hna caah covid mizaw hna caah kan pekmi vialte hna ah hin mi nih a pe kho, mi nih nun a siang kan ti hna seh ti men i pek cu a za lo. Pathian hmai ah ṭhatlonak tu a si sual lai. Pathian dawtnak he a kan ṭhentu thil tu a si sual lai. Cu nak nakin Pathian dawtnak ruat bu tein toidornak he mi cungah zaangfahnak ngei in mi zawn ruahnak taktak he midang caah santlai ṭhahnemmi siseh ti i pek kha thil ṭha kan timi cu a si deuh kho men. Cucaah kan i pumpeknak le kan laksawng, kan tuahmi thil kip hi Pathian lung a simi, Pathian lung a tlingmi ṭhatnak a si ding hi kan nunnak caah a biapi. Ṭhatlonak kha hrial u law ṭhatnak kha tuah u, cucu nun nuamhnak lam a si tiah a kan ti. A donghnak ah daihnak kha duh u law nan hmuh khawh nakhnga fakpi in i zuam u tiah a kan ti. Daihnak kan ti tikah hin Pathian he daihnak, kan minung hawi hna he daihnak le pumpak daihnak timi hi a um ee tiah an ti. Hika zawn ah hin daihnak tiah a ti duhmi cu ral daihnak menmen, hawi le minung pakhat le pakhat i remnak menmen ti lawng kha si loin thinlung taksa ngandamnak, nun nuamhnak, si ṭhatnak ti bantuk vialte aa tel chih dih tiah an ti. Mah duhmi te zalong tein mah te nih chimrel khawhnak, duhdim te le sarem tein tlonlen khawhnak, nihin i kan herh bikmi le kan hlam bikmi, kan ngeih bikmi daihnak kha a chim duhmi cu a si. Cu daihnak cu duh u law a ti. Cu daihnak cu kan duh dih ko ta, a duh lomi hodah um? Kan dihlak nih kan duh. Asinain a vun peh, nan hmuh khawh nakhnga fakpi in i zuam u, tiah a ti. Hnangam lungdai te um khawhnak. Zan i mah inn le lo tiang tang te ah mitkuh vuai tein lungdai tein ih khawhnak le i hngilh khawhnak. Kan chuanmi ti le rawl te ka thaw tein ei khawhnak. Cu daihnak vialte cu kan duh dih ko ta. Sihmanhsehlaw Baibal nih a langhter cu daihnak cu ulzang tein hmuh khawhmi a si ti lo ti kha a langhter ve ko. Cu daihnak cu nan hmuh khawh nakhnga fakpi in i zuam u tiah kan ti. Nihin ni ah hin kan duh tukmi daihnak hmuh khawhnak ding ahcun nang le kei nih zeitluk dah kan thazaang kan chuah? Vun i ruat ve tuah hna u sih. Zeidang kan ti khawh ṭung lo, nu le pa hna. Hawi bantukin chawva chuah awk kan neih ṭung lo. Hawi bantukin kan thazaang in kan ṭan khawh ṭung lo. Sihmanhsehlaw zeizong vialte a ngei dih i a ti khotu ralbawi vialte lak i a ṭhawng bik ralbawi, van le vawlei uktu kan Pathian kan neih kha. Daihnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah nang le kei nih zeitluk in dah thazaang kan chuah? Fak piin a ti. Daihnak nan hmuhnak ding caah i zuam u ti lawng a ti lo. Fak piin i zuam u tiah a ti. Thazaang tam deuh chuah kan hau ti kha a kan hmuhsaknak a si ko lo maw? Rom dal 14 caang 19 ah khin cucaah daihnak a chuahtertu thil le pakhat le pakhat thazaang i peknak a bawmtu thil kha kan i tinh awk a si tiah a ti. Kan lakah daihnak a chuahtertu thil kha kan i tinh awk a si. Ṭhencheunak a chuahtertu, mi caah fahnak a chuahtertu, mi mitthli a tlaktertu, mi chungkhar a ṭhencheutertu, mi Khrihfabu a ṭhencheutertu thil kha kan i tinh awk a si lo. Kanmah pumpak nun ah siseh, midang caah siseh, daihnak a chuahtertu thil kha kan i tinh awk a si, tiah a ti. Cucaah Nihin ni ah kan nunnak ah daihnak a kan phurhtu ding a simi thil ṭha tuah kha fakpi in i zuam hna usih law zapi zaran nih thazaang fakpi chuah in kan tuah khawhmi cu Bawipa sin i bawmh hal, amah sin i thlacam, amah sin i kan thinlung dihlak in bungh i thlacam kha a si caah cu te tal cu kanmah le kan sining caan remnak cio ah tuah khawh i zuam hna usih. Nihin ni ah hin kan Bible caang chimmi hmang in kan biakmi Pathian nih bia a kan hal. Nun nuam tein nun le chan saupi le lunglawm in nun cu nan duh maw? Maw Bawipa, nun nuam tein nun le chan saupi le lunglawm tein nun cu kan duh tuk hringhran ko. Cucu kan bialehnak a si cio lai ti cu ka zumh. Na duh ahcun asiloah nan duh ahcun tiah Baibal nih cun a ti i zeidah kan tuah lai? Bia ṭhalo chim kha i sum ko hna u sih. Lih kha chim ti hna hlah u sih. Ṭhatlonak hrial i zuam hna u sih law ṭhatnak tuah kha kan thazaang dihlak in i zuam hna u sih. Daihnak, hnangam le lungdai te um khawhnak, ngandamnak, siṭhatnak, thinlung thlarau, taksa damnak lei ah kar a kan hlanpitu daihnak kha duh hna u sih law cu daihnak cu kan ram, kan miphun, kan Khrihfabu, kan sang le kan veng, kan chungkhar le nangmah le keimah pumpak nih kan co khawh nakhnga fakpi in thazaang chuah hna u sih. Kan thazaang chuah khawh ning aa lo cio lo kan chim cang kha. Chawva ngeimi nih chawva zong chuah hna u sih law, thazaang ngeimi nih thazaang zong chuah chin rih ko hna u sih law, cu a tuah kho lotu nih kan biakmi cung Pathian sin ah thlacam in Bawipa sinin a ra dingmi bawmhnak kha hal ko hna u sih. Nan dihlak 2022 in a ra laimi caan chungah nun nuam tein chan saupi lunglawm tein a nung khomi si cio dingah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.